Bon nochi na tur. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di todo un poco. Ey, asina awe djaweps atrobe, 12 di mart, nos ta hunto aki nana, Andrey bon nochi, Terrence bon nochi, y tur esnan cu ta sigui nos bon tardi, bon nochi. Yes, bon nochi un bia mas tur e publico di Spectrum. Yes. Bon nochi, oh sorry. Ay, bon tardi tambe na Kòrsou ya. Of, ya, mi tin ke bisa bon tur kos, so, mi sa ken ta, ken na, Na Asia, Lucy, ma ainda ta Australia. planta asina di Spectrum. Mi sa nunca. Sí. Mi tin un tambú ku na kanda bia, mi sa, i Kòrsou ta tur kaminda. Asina. Kòrsou ta tambú ei. Eh, ma, ese mi conocemos ya, por ta, ma. No ta kere que ta masha útil pa cante awor aki tampoco, so tin un parti den dje cu no ta masha. Ah, sí? Anyhow. Ese un di tapricas. Nos anda dice despues. Varios tópico, diferente ángulo. Um, Otro otro ángulo. Ki mi ta bay bisa? Tin un tópico ku no ta guera, nos ta bay papia over dje guera na un beki si. Tin algu agradabel pa nos kuminsá kuné awe? Tur dia nos agradesí pa dia kaba, bo e sonrisa. E guera ta pisa riba bo asina. Sí, bo paso si no nos ta papia tur siman over di guera, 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 guera. E te te tópiko ku ta al kaso awor aki. Tur hende ta papia over di dje, tur notisia ta bai over di dje, pero mester tin algu mas tòg. Ja, tin hopi ko, ja. E tin efecto riba tu kos, pero bo te bira Kòrsou sigur mi nan no tin atenshon p'e mashá, dus tin Sí, kosnan bon ata ku ta pasa. na, bon, tenminste por ta esun na Midden Oosten ya no, pero e parti di, m'a mira ku Minister President ta bon bezig ku e asuntu di di petroli ei. Ora. Hey, Santi Roma tambe ta ei. Hey. Santi, kon ta? Hi, hi, bon, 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 bon. Bon nochi, bon bini. Bo tene mi pregunta? No, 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 net no drenta awor aki. Ah, bon bini. Mi pregunta ta si tin algu otro ku nos por kuminsá kuné awe ku ta guera. Guera ta bin un beki souiso. Mester tin algu agradabel tambe ta pasando mi ke mendi den mundu, tòg? Sigur, sigur. Te keda Straño, tur no? dia ti, ti un yu ta hecho, nase tur dia. Como di Santi? Di hecho, ku nos sigu sinta pensa ta kiko te kos bo. Ta pinta E masha kos bo. ei. E kos Sí. ei. Bo tin ku E pensa. kos ei. Ah, bo. E, e. E mester ta nifiká ku ta guera, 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 guera so. Ta nada, awor ban papia over di Trump ku a tira falta riba e zionistanan. Riba ke? El a tira kulpa riba e zionistanan. E di ta nan anto ku Marko ta nan a bis'é pa start e guera. Ki dia el a bisa esei? Den esun ku bo a manda we? Ata. Bo sa mire? No. No, esun ku bo, segun mi no ta esun ku bo a bo a manda un awe of a pone un awe den siman tambe, pero ta eskon ku el a bisa ta Marko, ta Witkoff ku su um, su schoonzoon ku ke mera, pero ya, te ta tuma desishon. Nan no por tuma desishon. Si, E nan a bis'é, hasi lié, paso si no, si e no hasié, otro ta hasié. Bo sa no skucha koe? Sí, mas skucha, ta gaña, ta gaña pasobra nan a, e militarnan haltu, CIA, segun e Pentagon a bis'é promé ke dianan, promé ke el a kuminsá, ey, no bai pasobra bo ta haña ku e situashon na Iran ta otro. Dus el a disidí tòg. Na Trump sa gaña? Ja, tur ora, ja. E koe solo manera homber sa gaña. Ai, ai, ai. Mi no ta bisa ku tur wea ta gaña. Of tur kos. Sí, pero fafelu. Ja, esei dos dia of un dia i mei promé ku kos a kuminsá, mi a bisa akinan tambe ku e situashon, e, e, e Iran ta otro. No, awor aki mi ta bisa tambe klaramente, nos no sa ki ta bai tuma lugá. Foi djawe pa des aki tantu te kita bai pasa, pero te skon ku nos sa ku militarmente Merka ku nan makinario i nan nan manera di hasi anto tambe e politika ku nan tin te skon ku ta pone pa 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 pone hende boi preshon e west ta boi preshon pa bai mei den nan nan historia esei nos sa ku nan ta mas fuerte den e sentido ei. Pero e mentalidat di e hendenan na den Arabia, den um, e parti di mundu ei, kompará ku Western, si bo kompará Venezuela, Venezuela e sosten, e tabata wòrdu sostené dor di militar um, venezolano, mi ta kere nan tabatin hopi makinaria i sosten ruso, pero si bo hendenan mes serkano no ta a, a, a faya kontra bo òf ta eskoho ku no por a hasi lokual tin ku hasi, Tescon a pone e situashon a tuma lugá òf si ta tin traidornan polítikamente interno a tuma lugá lokual a tuma lugá. Pero Iran ku Medio Oriente e situashon pa grandi ku pa frustrashon, pa rabia ku por tin den e pueblo òf asta bou di polítikonan òf asta den militarnan òf sierto kosnan pero bo ta mira tin un sentido ku e hendenan nan ta tòg mas no revolucionario pero tambe nan ta dispuesto kompará anto mi ta bisa kos aki di un manera ku hasta hopi be kristiannan ku ta bisa ku ey nos ta kristian nos ta stima nos ta pero ora bo bisa ey bo ta kla pa muri pa Kristu bo ta kla pa si bo tin ku tuma muri pa nan no ta hasié kaminda e musulmannan esnan radikal ku nan ta kere ku nan ta asina den nan Kerensha, nan ta dispuesto, nan ta kla pa entregá nan bida, apesar ku tin hende ta bisa ku sí, ta pasobra nan ta haña shete shete virgen ku tur e kos. Leu mai esena, pero e konvikshon ku nan tin, ku nan ta hasi e kos aki pa e pa e geloof ku nan tin, ta pone ku nan ta dispuesto pa entregá nan bida. Dus e parti mundu ei hopi hende ta dispuesto pa entregá nan bida pa sierto kos. Nan a biba den asina tantu agreshon tambe ku nan e e lifespan di nan tambe tin ora ta mas kòrtiku dus tin un henter un otro mentalidat kreensha ku tur e kos ku ta pone ku nan ta dispuesto kaminda den western òf esnan ku ta mas ligá ku western otro parti mundu ta pa biba mas largu posibel i nos no tin nan no ta dispuesto pa hasi e kos dus kompará ku Venezuela mi ta kere ku Venezuela no ta tin e e poderio militar manera ta tin por ta tempu di Chávez sí, e último añanan aki no. E, e preshon tambe ku ta tin bou di dje ta ora ki ta lokual ku ta tumando ku lugá ku lokual ku Trump a laga hasi den Karibe ku no a pasa niun barku, no, e no ta laga barkunan pasa, petróleo etcétera, ta meskos Iran ta hasiendo awor aki. Anto bo ta mira ku e ku nan ta nan tin un konvikshon den Merka den Western si bo a pensa ku nan a mata bo lider ta masha ko ta tin ta eskon ku nan tin miedu di muri pero esaki nan ta prepará òf nan tin un total un otro mentalidat den esei anto nan ta nan nan struktura pasobra nos ta bisa nan no ta demokratikamente nan no ta demokrasia por ta no den sentido di Western pero nan tin nan struktura ku si bo wak E ta pone ku bo, e tin su parlamento, e tin su kosnan, pero bo tin un hende ku ta riba ku ta goberná, pero ta eskon e struktura tambe nan ta hasi votashon pa skohe un un presidente. Dus ta eskon ku solamente ku esun ku ta e hefe di estado, meskos ku na Hulanda bo no ta vota pa e hefe di estado, e rei ta hefe di estado, korona ta hefe di estado, nan no tin asina tantu poder òf no struktura ta pone ku nan no tin, pero nunka bo sa un dia ku Pasobra na final di dia ta eskon tur polis i militar na ken nan ta huramentá, nan ta huramentá na rei òf la reina, ora tin un di nan. Dus esun ku ta sintá riba trono. Dus bo por bisa ku un dia ku kos kambia, ku ku por kambia ku mi no ta kere ku esei lo sosodé asina lié den Western na Hulanda kèr asina aki, pero ta eskon ku E mentalidat, pa mi hasié kòrtiku, e mentalidat dje hendenan i e e disposishon pa entregá nan bida ta totalmente otro for di den Western ku ta pone ku anto nan a prepará manera nan ta bisa 21 aña kaba largu nan ta prepará. E lokual ku a tuma lugá na yüni tabata un kos chikitu nan a laga pasa a Merka pero pasobra Merka no a ataká nan direktamente behalve zogenaamd el a el a bula tur e kosnan e tres e e e e sitenan ku ta tin militar ku ta tin zogenaamd enrikesimentu pa bòmnan ku nan ta bisa pa bòmnan nuklear ta meskos ku el a bisa tempu ya ku ey ma bula tur kos tur kos nan no por pa dies aña largu pa pa djawe pa ora aki nan no tin niun chèns pa hasi nada ora aki. Despues den sèptèmber ke el a bisa bisa, eh ya, nan tin por ta di aki tres luna ya kaba, den seis siman nan por krese. Awor aki e ta bisa ku nan a bis'é ku ta den otro siman òf ta aki un lu aki un par di siman, despues di aki tres dia ya kaba nan ta kla pa traha bòm. Dus bo ta mira henter e e kos ku bo no ta geloofwaardig mas, anto ei bo ta mira bo ta pèrdè kredibilidat komo pais, komo Merka, pero tambe Israel. Anto bo ta mirando riba e sitenan den West bo ta mira ta pro Merka ku Israel, anto bo ta mira ku tin, pero asta den Westen tin hopi hende ku ta bisa Iran, si bo wak riba e plataformanan bati nan. Dus bo ta mira ku den e Westen bo no nan no ta haña e chèns, bo ta mira públikamente ta tras di kòrtina hopi hende ta bisa ko, pero einan nan ta dispuesto pa lanta i bringa esnan ku ta tras di e e esnan ku ta pro anto e regi e e e gobièrnu, pro esnan den liderazgo, pero tambe ku ta ku ta asina e konvikshon di nan kreensha ku ta pone ku nan ta dispuesto na bai asina leu. E was un bunita análisis. Santi, bo ta graba ta kabes ei. No, mi ta kere un enemigu, mi ta konfirmá 100% loke Terence ta bisa. So, ora bo, ora bo por bringa kontra un nashon, ta bringa kontra otro nashon. Mi duna un ehèmpel, Rusia kontra Ukraina awor aki. Si mi wak e rusianonan, nan guera ku nan ta bringa, nan ta motivá e tòl. Ya, si bo bai pa e sol, si ta pa e soldatnan i merka, Rusia lo a pèrdè e guera kaba. Si ta bai solamente pa e soldatnan. E tipo di armanan nan ta usa awor aki, ya, a ta hasi diferensia. Pero Iran, Saddam Hussein a trata di drenta e denan, Kere ke por bin kla ku kos ta sla e laña ku mester a sali fe Iran mesora. Tantu tantu Afganistan ku Iran ku ta bisiña di otro bo ta mira e mesun tendensia. E nenaki nan tin un kousa nan ta bringa p'e. E pasa e palabra. Anto ora nan ta bringa pa un kousa, anto e kousa di nan yama Islam. Nan religion, nan fe, manera ku nan ta kere den dje. Anto pa nan muri no ta nifiká nèt nèt nada pa nan. Kalke hende den kalke otro pais na mundu, bo ta kere si nan mata bo tata, bo mes ta ta den e kos ei, bo ta lanta, bo ta bira sigui ele, enton nan ta bisa enemigo ku a bula bo, ta bisa abo ta bira e próksimo target. Hendenan aki nan no ta rel ni trel, nan ta nan ta p'e kousa nan ta bira un enemigo hopi frofelu. E guera aki ami ta mir'é sumamente difísil pa nan par'é polo hopi ratu. Pero si ta pa si ta pa nan religion nan ta brinca pa kina mata e hefe e tambe ta di islam toch? No ta nan mat'é toch? Bo mi ke men di e ah ok berdad si m'a comprende. Ma Si. bo a bisa ora ti esun ku bin tambe nan ta bay mata te e enemigo ta bay mata nan ok Si, ok. Merka Si, si. bisa Ok ok. Trump si. Si, Ok si. duidelijk. Si, ora bo ta bringa ku pa kousa, ègt pa un kousa ku bo ta kere den dje, ta bira hopi difísil bringa. So ku bo ta bringa kontra un enemigo ku ke ke spaar su mes bida, ta otro forma bo ta bringa ku unu ku ta kere, sea ke muri òf biba, no ta hasi masha diferensia p'e. Òf ya e sa hasi diferensia p'e, ta bira un honor ora i asta si e mester muri. Ya p'e ta un ganashi, manera nos ta bisa. Morto pa nan ta, nan ta Ta praktiká ganashi. morto ta ganashi pa nan. Anto ta bira Ya. un Ta manera enemigo. Hesus a bisa, ta esco, e ta kla dispuesto ma entregá su bida. Dus ta esco, ta bisa mi ta bisa, si bo pone referencia ei, ta esco ku hopi hasta cristian ku ta bisa ku nan ta fe fe den Cristo, si bo bisa awe bo ta kla pa entregá bo bida pa Cristo, bo ta kla pa entregá bo bida pa bo yunan, bo famia, ta kuantu lo bisa, si, te aki m'a yega. Anto esei ta ku e konvikshon ku nan tin, ta pone ku nan ta bai. Ja? Broski, bon bini. Nan ta Hoog bezoek, hoog bezoek. Dies un rato. Nos tin que ter programa un rato así de aquí. Sí, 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 sí. Pa nos, paso masha dia nos no tin informacion bon di Kòrsou, no. Francis No, un tei, Chief un tei. No, mi. Ah, Laga nos kaba ke guera ki lié pa nos tende di Sí, sí, Kòrsou. sí. Sí. Dus pa esei ta escon ku ta pone ku nan ta dispuesto na hasi e e konvikshon ku nan ta p'esei ku ora bo bo no por mata bo por mata e hendenan pero bo no por tanten ku ideologia t'ei ta meskos ku Hamas bo por kaba ku Hamas zogenaamd pero ora e ideologia e e kerensia t'ei ta escon pa esei ta pa kualke fe e persona por muri pero si e tin fe E si e tin un creencia den locual e ta kere, locual ke sea ke ta, esei ta pone ta zet door. Anto esei ta pone ku bo por mata e lider, bo por mata e hendenan, pero e e no ta e e e kos no ta para na e hende, pasobra e ta e ta transcende. E ta overstijg e e e parti humano kaminda den Western nos a siña awor aki ta eskon ku ta e biba a of hopi ta siña ku ta e biba bida aki dus mi tin ku biba i probechá mas tantu posibel aki pero nan pa nan ta muri pa ta un ganansha pa nan ta komo ta bisa ganansha e palabra korektamente na pap Ganashi. ganashi un ta un ganashi pa nan. Ok. I pa Chief, su nos normal. papiando un rato aquí tocante di e situacion den Middle Oost allá. Bo, bo a volg algo? No, na mi saba sin que loke si mi ta acorda na shete nuebe, ora mi tabata studeer af na Shell Rijswijk, mi ta tin un proyecto di Iran. Anto ta tin un guy ku ta ta echt bo bisa ta Reza Pahlavi, e tempo ku ta sha, bo ta tin un iranes ku a studia na Merka, un ku a studia na Inglatera, un ku ta na Hulanda. Anto maske nan ki ta pleita tur dia nan no ta eens pasobra tin di nan a bira muchu westers kesei nan, pero ideologia si bo bira bisa algu kontra nan, nan ta kome bo bibu. E hendenan aki ta masha fanatik pa nan pais, ta nan ku nan so por diskutí ku otro, abo no por diskutí ku nan. Anterior ma mira un parti ku despues ora bo mira ku hende ta bisa ku si e muri ta un ganashi, bo ta komprendé dikon e manera ku nan ta hasi. E ta shete nuebe, pasobra e ta kuadra ku ora nan a tumba Shari Sapalevi. Yes, André. Lokual a tuma lugá, pakiko e na a tumbe? Osa, mi ta kere ku un ta tin, na misa, den nan ta tin muchu me, la bira muchu westers. Bo por ripará ku nan ta traha ki dia nan westers, nan mester protegé nan mes kontra dje pa e no siga desroyá. Iran tabata, segun mi, un di e paisnan di mas riku den Middle Oosten, ku kasi si bo wete, bo por wete la nos bisa, New York asina nan tabata ta. Anto, Kier a kita e koe paso e tabata cambiando inter e pueblo. Pero e ta amará ke petroli meskos ku awor aki tambe tempu paso e e Sí. e e mo moka de of ke e esun ku ta promé ku e sha ta ta Merka i Inglatera instalá e sha atrobe pasobra na Sí. momento ku e e presidente ku a wòrdu eligí demokratikamente a bisa ku hey, tambe ko ku Maduro nan a bisa hey, nos no ta bai bo no ta bende nos no ta bai du regalá bo e petroli mas, pero nos ta bai nashonalisá nos industria di petroli ei tur kos a kaba. Ta p'esei bo ta mira tur ora nan papia western papia tokante demokrasia, demokrasia pa nan ta tanten ku bo ta subjugá na nos, bo ta hasi manera nos ta bisa Esei ta demokrasia. Anto na momento ku bo a disidí ku ey bo bo skit bo me bo bo i pensa mes di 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 kue otro kaminda, kiko nan ta bisa ey nan ta kuminsá bira muchu radikal, nan ta kiko, dus nan ta kue nan a traha leinan pa por usa, ta p'esei ta eskohe hopi be ku ta un otro un forma agresivo pero a traha a for pone den malchinan di lei ku ta pone ku a ora bo hasi asina ey Bo ta keme, pero los for di kiko nos a pensa di e, e, e gobierno of kiko eh, na Iran of eh, Irak of cierto, Libia, um, na tur e paisnan ku nan a invadi, hasi los for di e parti interno ku ta tuma lugar, kua pais Merka a drenta of West a drenta i e pais a bai mas mihó dje paisnan ei? Mayoria be nan a sakia e paisnan, nan ta tuma, nan a enriquece, ta kiko ta papia di Venezuela awor ki el a bisa segun mi Trump a bisa ta ayer of ta awe, Merca ta pais ku ta produci mas tantu petroli na mundu. No, kiko el a hasi? El a kue Venezuela den prome, pasobra Venezuela ta sa e ta podera di e e e rikesanan, anto awor ki ta bai pa Iran ku tin ku ta 20% di di ku ku tin segun mi ta pais di de tercer pais segun mi ta ira Venezuela, Saudi Arabia, Iran of andersom te te tres paisnan ku tin e ma e reserva di mas tantu di petroli anto te anto otro kos for di e petroli e Strait of Hormuz e e e pida entrada e hamertje ei ta eskon ku ta un dje e e kayanan di laman ku ta mas importante na mundu no solamente pa petroli pero ta eskon ku ta pasa e barkunan ta navegá bai einan ku ta pone ku e komersio ta paralisá ta manera ora ku komersio ta paralisá ta p'esei nan ke kue poder riba esei tambe pasobra tanten ku Iran òf bo tin un gobièrnu ku ta kontrali na lokual ku bo ophetivonan ta. Bo ta bo ta bo ta bo ta bo bo ke ondermijnte pasobra abo ke ta e tin e dominio. Anto Westen ke tin e dominio, ta p'esei bo ta mira ku mayoria di nan los for di kiko bo ta pensa di internamente, nan ta sera kabes. Pero si ta otro pais a a a hasi agreshon mekor ku Ru Rusia a hasi ku Ukrania, e ta nan a bisa mesun e ta kontra di tur kos, el a bai kontra di lei, e kontra e tratadonan internashonal. Pero awor aki a tuma lugá meskos, pero pasobra ta bo aliadonan, Bo ta keda ketu i bo no ta kondená. Pero mi ta laga te aki pa. No, di, di su remarke riba esei, pues dice, um, bo santa sintá na Europa, si bo ta sintá na e banda kinanan, si bo weta un par di kos di social media, uh, mayoria hende mes ku ta merikano ta splika bo loke ta pasando no ta bon, pasobra ta petroleo so bo ta hasi. Anto, mi ta kere tin un miedu tambe, si bo weta kon tur hende ta birando laga nos bisa, uh, nan mi a mester ki Tur camina nan ta wak nan pueblo so. Si bo ta na Hulanda, dia pa dia e partinan di derechistanan ta gana, na Alemania derechistanan ta gana. Ke men tur hende ta bira derechista paso nan ta wetando nan lugar so. Anto tin hende na Merca ta bisa bo, no kere ku bo ataka hendenan aki ba gana. Paso nan nan masha tempo nan realisa ku bo ta bin pa nan kos. Anto bo no tin nan pa nada. Anto e kos ei, e kos ei ta un problemanan ku Tur bia den Midden Oosten, meskos ku Irak, bo tin e bo tin e poder di su rato, pero ora hende aki realisá bo bin pa kita nan kos, nan no tin aseptá mas, anto vooral si bo ta propagá ku bo ta asina poderoso. Anto e kos ei ta e kos mas feo di e guera kinanan, si bo weta, normalmente antes Iran no bisa bo nan ta mete ku e e parti di di Hormuz i nan, paso Nan sa ki e ta nifiká pa nan i pa otronan. Pero awor ki nan ta willing pa tur hende bira nan enemigo pasobra nan no ke pa pasa loke esei a pasa, loke ta pasando. Anto ora nan mustra bo hopi bia no ku fe trempan tur hende ta sa ku Gaza, Israel no ta bai duna yu hende mas. Maske kiko pasa flaga. Paso esei, esei bo por bisa gewoon fiora Trump a papia e no ta bay pasa mas. Anto bo ta keda haña e conflicto einanan paso e parti, na mi bisa es niki, e parti spiritual si bo no ta kere loke nan ta kere of nan no ta kere loke nos ta kere, pero es parti spiritual tin un poder masha grandi mes. Anto Esei mi ta hende problema mas grandi ku nos tin si nos ke yega na solushonnan. Awo, ami ta ñe djis un ratu no, mi ta ñe bo bizonder, bo ta kuminsá un guera, anto e guera ta tuma tuma lugá otro kaminda bo pais mes no. Pero bo sa nan nos bisa ta mi ta kere ta basta difisil pa bo manda poise kua distansha, kua kontrol pa bo pa bo misilnan por yega. Pero Nada no ta imposibel teknikamente. Anto si bo kansa nan, nan ta yega. Meskos ku abo a bai huntu ku Israel, um, Arabienan a lo largo, si nan tambe disidí di reuní òf hunta huntu, nan ta hasi ferfelo. Ta p'esei tin ta bisa, no kere ku meneer ta bisa, nan lo pèrdè, de bai pèrdè kompleto. Bo por destruí nan por un ratu, Pero pa loke nan ta dispuesto, dispuesto pa sacrifica, e ta keda un problema. Sí. Bo tin sleeper cell na Merca, sorry. No, no sé si me dice, no sé si me dice. Fui tempo di Osama Bin Laden ku ISIS aki. Bo tin nan rond na Merca ku ta mara un bom na kurpa. Drenta White House mes, bula White House completo. Sí. Ku ne teke tu bai. Na sena non stop di existi. No, non stop di existi. Ja, no me Nan tin miedu dje sea awor aki. Mi tira raket leu. En teke, e raket tin den ka di Merca. Ese Anto- nan bisa awor aki ku nan tin miedu awor aki segun mi a sali awe ku si tin sleeper cell ku nan ke bai ataká ku ko des a trohe pa pa spanta e miedu si tin sleep lo mester tin sleeper cell por ta tin sleeper cell ku tur e kos pero bo ta mira ku nan no tin manera di sali for di e e lokual ke la pasó el a pèrdè kara pero kiko ta sali bisa tur dia awor aki si pero nos a gana nos a kiba tur nan kosnan kiko tò no bolbe pero mi ta kere lokual ku Iran lo apresiá pa wante para e kos aki pa awor aki Si bo sali bisa, ey, nos a tuma un desishon robes, tes kon ku, ey, nos a mata yunan di boso, nos a kiba bosnan kosnan, tes kon kon nos por sinta. Si mi ta kere ku e sali, e humiyá su mes, e kos ta kambia, pero e arogansia atrobe, anto nan ta double down. Ta meskos ku, anto, kiko nos ta bisa hopi be di demokrasia, pero kiko Israel ta hasiendo awor aki? Meskos ku Merka, nan no ta permití saka reporteronan, media. bai libremente bai raportá òf hasi raportahe den Israel. Nan tin nan a pone kondishonnan unda nan tin i kiko nan tin mag hasi, kiko nan tin mag raportá pasobra e lokual ta tumando lugá ta muchu mas grandi ku lokual ta wòrdu ta wòrdu mustrá na televishon i mas grandi ku a tuma lugá na aña pasá na Israel ku ta eskon ku ta kos ku nan tin miedu ku tin anochinan ku nan no ta drumi pero ba kuminsá ku un guera. Anto, e, locual cu mi ta referi na dje pa meneer Rigna, dus cu no ta e hende, e pueblo hopi be bo ta ya e diversidad cu hendenan ta papia e cu ta pensa otro. Pero esnan den poder y esnan cu no ta raciona mas pasobra nan ta kere cu nan ta miho, eseinan ta e problema. E, e, e comunidadnan bo ta ya diver, nan ta pensa otro. Anto hopi be nos ta pensa, pa mi termina, pa Ora nos papia di e e e gruponan of politiconan bai bisa cu ta mas rechts cu ta ganando awor aki, e rason ta pasobra, meskos cu mi ta bisa pa tur dos banda, ora nos no tene otro accountable, ora nos ta den poder, i nos a laga tur kos tuma lugá, bo ta bai habri porta ku langzaam ta yega un tempu ku esnan ku bo ta kontra òf e e prinsipio ku bo ta kontra dje meskos ku kon Trump a logra drenta atrobe pasobra kiko e gobièrnu anterior a tapa tur kos. Nan a sera, nan a bisa ta gaña, nan a buska otro kos en bes di skucha lokual e pueblo tabata indiká ku Bo no bo por bira, nos no ta papia di bira discriminatorio manera Trump ta haci pa cu cierto gruponan apesar cu tin cosnan cu si bo tin cu sa ken ta drenta bo pais, bo tin cu pone regla cu ordo, ta mescos cu pa Europa, pero ora bo a laga e tur cosnan tuma lugar discriminatoriamente of ta di un manera cu no tin control anto e ta bay oprimí bo pueblo ku manera den Europa awor ki kuantu pais tin problema ku keda na Hulanda mes ku pa haña kas, bibienda pa hendenan ku a nase akinan etcetera, e yunan tin di nan ku ta basta largu ayer ta papia den notisia atrobe ku tin muchanan ku ta muchanan o hendenan ku ta kuarenta aña kaba ta bibando na seka mayornan ainda kaminda 30 aña pasá, diesocho aña ya kaba muchanan ke sali for e kas, nan haña un kas, etcetera. Dus tur e e opreshon ei ta pone ku bo ta haña pasobra e gobièrnunan di turno a skis, nan a skohe pa un un maneho ku ta mas ban bisa pro beleid di di Union Europeo òf e e e globalisashon i nan a pone nan pueblo un banda. P'esei nos ta bisa nashonalista mi no ta un kos malu, Pero ora e bai, ora e sali fo'i man, kua banda ke bai, esei ta e problema. Pero ta eskon ku naturalmente bo ta stima bo pais i bo ke bo pais mihó. Pero na momento ku bo ta sinti ku bo ta oprimí den bo pais dor di bo gobièrnunan, anto bo ta ña bo ku lidernan ku ta bisa ku ami sí ta bai kambi'é pa boso. Ta p'esei mi ta bisa no ta hopi be e lider òf e grupo ku ta sali dilanti, pero nan ta representá un parti di pueblo ku ta bisa ku nos ke kambio. Ok, kuantu pais awor aki ta envolví den tur e guera ei? Behalve ku nos sa di Rusia ku Ukraina, kuantu pais ta ta envolví? Den kua guera? Den kua guera? Den guera di Medio Oost aya mes. Dikon tin mas guera behalve e dosnan? Pakistan, Afganistan. A ver si kuantu es kuantu, kuantu, kuantu kandela. Pakistan, Afganistan, otro kos, totalmente otro, otro kos. Pero bijzonder ku demasiado opinion gusta bai pero ke bai anda den guera ku otro. Pero Gaza ta bai tur dia door. Tur dia ta bo, los for di Lebanon, tur dia ta bom, tur dia ta mata hende. Dus e ceasefire ku a papia di dje, Et atrobe a protehá e grupo, sierto grupo, mi no menshoná no, pero represalia, pero es kontra sierto gruponan. Pero nan ta bai, nan ta kibra, mata indiscriminatoriamente, ainda ta mata hende, tur dia ta kibra kosnan pasobra e mentalidat ta mi ta plama tur kos pa mi por saka bo, pa, pa mi por haña e lugá. Anto esei, si nos bai wak e historia di Iran, pa mi tene ki ta e úniko pais den Medio Oriente, los for di e bon of e malu, pero ku a sostené, ban bisa, Zuid-Afrika ora nan ta den nan represhon di apartheid. Nan a yuda, nan a sostené Uganda, no Uganda, esun ku ta België tabata manda riba dje, Congo, Burkina Faso. Dus Iran ta sali hopi bete, úniko pais, tur e sobranan a buska sèn, a buska e desaroyo ku nan tin kaminda Iran tambe of Persia tambe ta un pais ku ta hopi desaroyá, anto nan ta hopi studiá, ta eskon tin hopi hende muhé tambe den e henter e sistema, dus eskon e proyekto. E proyekshon ku Western ta duna nos, bijvoorbeeld di Libia tambe, ta despues di Gaddafi su morto bo ta tende manera e meneer a bisa awor ei, ku ta despues di tempu bo ta mira e pueblo ta bin realisá ku e gruponan ku a lanta bisa ku nos no tin demokrasia pasobra nan a wòrdu impusha di pafó pa e seti demokrasia no ta tin nada di haber ku demokrasia, pero pasobra Libia, Gaddafi kier a uni Europa, uni Afrika i traha un modelo kita for di e petrodòler. Dus E kosnan aki tin di haber tambe ku geopolitika, no tin di parti di Western e parti di demokrasia ta papel, pero e no ta práktiko. Enton pa bai riba bo pala pa bo pregunta tin diferente den Afrika tin diferente um, kosnan ta tuma uh, on, onrust, ongerustheid. Ucrania ku um, Rusland ta mas Europa, pero den Midden-Oosten ta esei ta esun di mas grandi. Bo tin Lebanon awor aki ku Iran ta of Israel tambe ta ataká, pero esei tambe pa basta tempu, no pasobra djis um, ki me awor aki ku Hezbollah kuminsá atrobe nan a drenta, pero tes ku nan ta ataká, nan ta tumando teritorio kada be den den um, Siria tambe. Dus na kada be nan ta forma un problema pa tuma mas teritorio. Anto lokual pa mi terminá, e e dikon Merka ku Israel, Westen no ke pa sierto paisnan tin sierto tipo di armamentu, ta pasobra um, nan ke tin e poder, dominio pa mi drenta i hasi. Paso si Iran no tabatin e poder militar of e poder di armamentu ke tin awor aki, nan lo a pasa rosa. Ta pero pasobra nan a prepara nan mes asina ei, bo no por subi pasa na anto na is na Gaza bo no ta tin un militar ku no tabata Hezbo uh, um, Hamas anto Hamas no ta tin e armamentunan pa protehá nan mes manera Iran ta p'esei Iran tabata protehá hopi nan ta bisa si e ta nan ta nan ta sostené um, terorismo pero mi tin tene kidao pasobra eh, pasobra nan ta pensa ku bo ta bo ta bo ta aportá òf uh, bo ta papia goed Pero tin e cosa ki hipotéticamente mi ta bisa entonces con si bo mira e, e ángulonan mas deep, tin henter un otro un cos tras di dje pasobra mi ke ta pensé no, den den eh, Caribe tambe Merca no ke pa niun otro pais tin cierto tipo di armamento pa e no por yega. Pa termina, locual ke el a bisa, ki, ki Trump a bisa ki dia ei, si um, Uh, nos, nos ke kita tur armamento, kaba ku nan henter uh, armamento pasobra e ora ei te pa nunca mas nan por hasi manera nan hasi. Dus te skon tin pensá ku ami so tin mas di tin e armamento de tam pasobra ki ora ku ami decidi of mi aliado nan decidi di pasa cosa, bo no por defende bo mes. Pa bin bek, guera ta dura hopi largu. Mi ta kere pida largu mes. Anto mi ta kere ta bira hopi difícil pa negocia tambe. Dus pa Iran awor aki a bisa hasta su Trump a bisa ku nan ta seke kla na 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 Iran. Na for di Iran nan laga sa ku no kere bo mes ta nos ta bin disidí ki dia guera aki ta para awo. Si ta loke nan a trese dilanti ta, anto wak awor ki Iran hinka su mes den un posishon di negosiá masha masha bon mes, ya, e kaya e Strait of Hormuz, ya, e kos ei Ta un arma sumamente poderoso ki tin den man. To eigenlijk e paisnan manera Francia bin ku idea pa eskortá eskortá barkunan pa pasa dor di dje kos ei niun hende ta durf pasa dor di dje. Simplemente e ta muchu fásil pa Iran defendé. Si ni Merka no ta durf awor aki. No, niun ta bai pasa. Nan no Iran ta bai skruf mundu ya kastigá nan pa tur e añanan ku nan a tene bou di diferente medida ekonómiko ku kosnan. Esaki ta nan posibel manera di sali. E problema ku nan tin si ta ku tin dos agenda. Trump su agenda ku agenda di di Netanyahu ta dos diferente awor aki. Por ta nan start aparentemente pareu, pero Netanyahu no ke stop mientras tanto no sobra nada nada di Iran. E ke hasi di Iran un style manera el hasi ku Gaza. Ya? I di otro banda Trump ta tin gana di sali pa kaba so el a ripara ke ta bai dal su dede. El a start un guera anto e tin ku wak kon e por sali fe dje kos aki mas lihe posibel Bisa, M'a logra mi kos ku mi ker a logra, mi ta bay sali. Pero ni e kos ku el a bisa ku e ta bay logra no ta sigur sigur. Te ainda no ta sigur ku e potensial nuklear di Iran a wòrdu destruí. Por ta el a wòrdu, el a haña sla, mi ta duda ku el a haña sla sigur. Pero kila destruí, mi no ta kere kos ei. E nan aki ku bon pa bira sabí. Ora bo sinti ku Merka ta bai ataká bo na yüni, ke bo hasi? Kuminsá saka mas liga bo por tur bo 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 ekiponan la misa nuklear kuminsá move nan bai na un lugá. Awor dor ku bo despues bo mira ku Merka tira un tipo di bòm, loke nan ta yama e e e bunker buster ei, e bòm ku ta bai te den profundidat bula tur kos. Bo ta kere si nan bai skonde, nan ta bai skonde na un lugá mesun kos trobe ora aki. Ta keda lo mismo total total otro strategia pa nan bini. Anto por ultimo, arma nuklear, esei mi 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 por bisa sigur di dje, arma nuklear den man di Iran ta un kos sumamente peligroso. Mi ta kere atrobe nos ta bini den e parti di kousa. Ya, tin yen pais mas ku tene. Asta Noord Korea tin un gai loko ku tin bòm nuklear tambe. Pero e no hinka den su kabes di tira fásil, pasobra esaki tambe ta haña bèk. Pero manera nos a kuminsá papia na kuminsamentu, Iran awor aki ta kousa ta konta awor aki. Nos tur ta muri den nòmber di Alá, nos tur ta bai muri numa, pero si nan haña bòm nan ta nan ta us'el. Pero Khomeini ku a kabe ku nan a mata, tes kon a bi te te tabata un di esnan ku tabata kontra, nan ta pa enrikesé pa tur tipo di cosa, pero e tabata kontra pa bòm nuklear pasobra e ta bisa esei ta un abominashon pa ku Dios. Pasobra un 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 arma ku por mata hende di e manera ei ta un abominashon. Ta p'esei e tabata esun ku ta wòrdu bisa ku e ta restringí pa no nunka no a krea un bòm nuklear. Pero e yu awor aki ta pusha pa hasi esei. Anto ami no ta kere, nunka mi sa, un dia kos ta bai tuma lugá. Pero mi ta kere mas lié ku Merka i Israel por laga un bòm nuklear kai awor aki ku lo mi kere ku Iran lo hasié li zomaar. Dus No, ta- sí, nan ta dispuesto pa muri, pero mi ta kere tur hende ku tin bòm nuklear ta p'esei asa manera bo a kabi menshoná Kim Jong Un mes ku tin e bòm ei ta pa protekshon ta p'esei e palabra ki Trump a bisa mi e no ke pa nunka Iran yega na e kos ei paso e ta bira untouchable. Anto bo no tin ku huz'é, pero e intenshon ku bo tin eso a kaba ta pone ku bo enemigunan ta paralisá. Dus esei ta e kos ku e ta bisa ku e no ke. Anto ta p'esei nan ke rosa nan, no ke pa bo tin e e e e e e sistema di defensa mas grandi ku mi ta bisa ta un abominashon, pasobra si bo tin e poder ei, E djis menasá ta pone ku niun hende, awor aki ku nan sera e kaya, e lokual ku nan ta hasiendo awor aki mes a pone ku un kopo. Dus si nan tin e bòm ei, sí, tin hende ku ta loko ku ta dispuesto pa us'é, pero bo sa ku ora bo ta dispuesto pa us'é, anto no tur hende ta asina radikal, asta den e e tòp di e e gobièrnu, no tur hende ta asina radikal ku ta dispuesto pa mata nan mes. Asta den e den e den e sistema islámiko no tur e pasobra semper bo tin e balance ku e counter balance. Sí, bo tin e road agent nan, e road politician ku ta òf e e e e e e hendenan religioso ku ta dispuesto na hasié, pero e úniko pais te dia djawe ku a usa un bòm nuklear di e sistema ku a mata mas di 200,000 hende i te dia djawe na Japan tin efektonan Ta e pais ku ta bisa ku e ta democratica ku e no ke pa otro tin e bòme. Anto e ta esun ku ami tin mas tantu konsiderashon kuné ku lo por us'é ku otronan. Ora di no por sali fo'i su sistema. Djis un detaye, mi mi ta kere bèrdat ku ku Ayatollah a bisa ku ta abominashon den bista di Dios pa usa un bòm atómiko. Pero, tin un pero si, Mi ta kere den su pensamentu Israel no ta kai bou djikoi. So pa nan Israel ta igual na diabel. Asina nan ta mir'é. Ja, pero nos ta kere un tiki. Tur dos banda, tur dos banda tin e abomination, e kos pa otro. André, ki bo a bisa? Sorry. No, loke Dios no bisa ta asina ta. Pero mi ta mi ta bai elaborá mucho di eso. Mi gopi ehempel di ego sí. Pero alo no ke si sí. Awor si Merca ta Merca ta prete So, sigui, sigui no, sorry. Motivo nan ke si sí ta pasobra na Israel tambe tin hopi musulman ta biba. Sí. Awor si Merca ta bisando ku nan a kaba ku e parti e e kon ku nan a bai tira bòm ei ku segun nan nan a rak anto ta kla dikon nan ta sigui ke guera anto Pasobra el a gaña. segun nan nan a nan a destruí e e asuntunan ei tòg. Gaña el a gaña foi dje mesun anochi a rekonosé pero el a keda bende e e e e e mentira ei te dia dja un dje bòmnan mes no a bo eksplotá. Den un di e e di instalashonnan un dje bòmnan no a eksplosha eks eksplotá. In ieder geval, um, ken ku tin la nos bisa un produkshon di um, koriente ku um, ku materia ku ta nuklear tin un bom einan nan ta masha tiki esfuerso nan tin ku hasi pa kambia hasi un bom. Paso poko eigenlijk lo por ta hasi un bom e palabra ta ta enrikisé pa ta enrikisé e e e e Uranium, si. Uranium ta enrikisé pa ta enrikisé. Mi no sa precies kon paso na skola teoria nan a splika nos e masha hopi ora bo hasi kernfisika. Pero um, tonko un rati ora. Texas mi no sabi si, pero mi sa si tonko un rati ora. Que men si e tin nanan, e potencial te semper. Paso bo no ta bay tira tur um, la mi sa tur compañía nan ku tin uh, uranium ta usa pa nan produci corriente, bo no equipa nan fi otro. Pero nan cada un ta un, un bon potencial tu bia. Paso mi nan ta bisa halveer esei ta asina grandi, mi ta acorda cuanto ta cuen, mene 50, 60 aña, que men bo ta muri bai te hende cuen kita. Ta Ok. atrobe foi tempo Shah ta Merca mes tabata yuda Iran pa crea Merca hunto cu Israel, ta Israel, Iran a pasa e tecnologia pa Israel. Dus es con ta Merca mes a cuminsa cu hunto cu Francia a cuminsa cu na Iran pa krea esei. Pues aki ta pasa, ami mi ta keda, mi a keda kòrda un e nòmber, un e poko nòmber, tin nòmbernan mas konosí mene Wernher von Braun. Dia nan hasi kos ei hunta, ora nan yega in Alemania nan a kue tur hendenan ei, paso nan inteligensia tabata sa, anto a parti nan un poko. Anto E tesei a pasa. Paso eigenlijk, door di nan bisa di gainan sabi ku ta tin na Alemania nan, nan ta ta hopi hopi leu riba e kos ei. No ta ta algu tabata téknika ku merikanonan ègt desaroyá. Ora nan a kue hendenan, nan a pone nan den posishon privilegiá, nan a desaroyá. Anto kada hende sa pa ta p'esei bo tin miedu di Iran por esei ekstremista ku nan ta ku si bo kuminsá ku e kos ei ta un destrukshon kompleto e ta. Anto hopi hende ta bisa tambe nunka Merka no ta mester tira e koi riba Hapon pasobra eindelijk Hapon a a a entregá kaba ta kas nan tabata bai pero kier a weta e efèkt di dje anto ora weta e efèkt di dje hopi hende bisa Merka nunka no responde riba preguntanan ku ora bo weta ku bo sa kon desastroso e ta. Mi ta kere esei doña Pakiko nan tambe ku ta hopi difícil pa hende bira tira e kos pasobra si bira tira dos tres nos ta kuminsá un mundu ku nos no tin un gana di biba den dje. Pasobra henter golfo ku me ku Trump ke ke desaroyá ei ta bai pèrdí pasobra e koi ta bai tur dos banda dependé unda bientu ta bai e ta bai Europa e ta plama den henter e e e regio ei ta bira imbibabel pa un tempu pa hopi tempu. Ta p'esei mi ta hopi vervel ora ora Trump para para ku un un pèchi di USA, mi neta un wiki bala ta bisa kuné, anto sorry tin kos den klas mi ta bisa te nan mi tabata un tiki eens kuné, pero no ta mene un hende a bisa di Merka psikologikamente Trump ta malu i no bo no ta hasi tur e kos nan ku bo ta hasi. Wak semper staan tras di bo. Sorry. Na kaba. Poko dia era tin un reunion, un meeting ku tambe hendenan di Latinoamerica, anto el a topa ku Bukele. El a bisa homo, semper mi a kere ku e mucha aki ta muchu yong, pero e tin aden si, mi ta respet'é. Echt bijzonder. Echt, echt, echt. Awor tende, Chief, kon ta na Kòrsou? Refineria, nan ta hasiendo uso di e petroli? Bo sa na mi sin mi no sa volg noticia de tanto. Un kos mi sa ku un prome barco a bini, anto eigenlijk a keda kuné, anto mi puntr'e mi no papia mas kuné despues. Te sei so. Mariala nan bisa bo segi. E kos ku Trump ta hasi gewoon na nos bisa ta kolonialismo na nobo nos ta kuminsá na dje. Kòrsou no ta ègt den den mira, paso si nos ta den mira tur hende sa si ku nos tin Bullenbaai. Ami a bisa semper, anto mi ta bisa awe ku asin'aki. Ora m'a topa Maria Liberia Peters, m'a bisa te fout di mas grandi ku bo hasi den bo bida di duna venezolano e kos ei. En kon e keda kontento pero m'a splika en papia no mi a mas ora e komi. Paso nan invitá pa asina aki. Ta meskos ku mi tin un par di barí na kas, si mi bisa nan mi yena nan ku awa, kere mi a bati as. Mi ta mester tuma atias pa hasi esei. Karga di atias hende, habri pòmp nabe bèk. E preis ku nan ta kobra p'e esei ta un preis ekstraordinario. No ta solamente ora bo pone, bo tin ku paga fi ora bo kuminsá pone te ora bo sak'é tambe. Ke men esun ku bin siguiente mes tarif. Ami ta spera ku e biaha UNB papia nos mester un kompania pa yuda nos, paso kalke gai lakra sol pa hasi esei. Anto esei ta un speransanan. Pero una bes Meneer Trump ta papia, si su bista habri, nos tin nada mas di bisa akinan. Ta pone ta pone preshon ku abo no tin nada di bisa. Anto. Si su bista habri, komo ke men si su bista habri? Si su bista habri ku nan ta mete ke esaki ta negoshi bon, e tin ku bira di Merka. Ya. Anto hopi hende ta pensaba asin. Na Venezuela nan ta bringa pa nan libertad, anto mi ta bisa sigur ku nan a kue laga nos bisa Maduro, di manera e hasi e manera bai un stap muchu leu. Pero ami a na mi edat a lanta tempu di Marcos Perez Jimenez. El a bai Bo ta weta ka bolbe bin, pasobra e pueblo bira sabí atrobe ta bisa bo ku aki ta di mi. Ja. Ke men, bo no por si bo, ku, bo ta bai ku eh, Maria, Maria ko, Corina Machado, si bo bai demasiado leu, e nan ta bolbe bai na e mesun kos, pasobra nan no ke pa bo tin nan kos pa bo manda riba nan. Anto awor ki bo tin, bo ta weta lan misa Argentina, e gai ta masha amigu ku nan. Na Argentina ta tin mesun kos, ku ora kos ta demasiado bon, hende nan ta lanta, nan ta tumba pa ta eskerdistanan ta bin. Bo tin ku buska un medewerk si bo ke konsolidá loke bo ke logra kuné. Anto ta meskos ku Canada, ora bo atak'é, di e gai a tene diskurso na Davos, el a splika Trump ku bo no ta komprendé ki ta e parti finansiero. Pasobra Canada por bai atras, pero si nan ke, nan ta hundi Merca pasobra un persentahe grandi di coriente mes la nos bisa cu ta significativo pa New Jersey, ki tur e lugarnan ei banda ta Canada ta nabo nan. Anto asina tin hopi cos cu ta combinacion cu nos tin, anto loke Trump tin mas miedo di dje ta p'esei mi ta kere por tal a cuminsa guera cu Europa ta Laat nos bisa soporte, pasobra loke por pasa tambe ku Europa, China ta mene einan pará ta bisa bo plei tur rato, pero mi ta abrí pa tene negoshi ku tur kos. Anto loke nan ta hasi promé China e ku e BRICS ei, nan ripará ku e ta hopi difísil laat nos bisa pa bo lanta un sistema pa e kana bon, pa bo no pruba kos ta ku e merikano tene nan, pero loke sí nan ke hasi sí, hasi negoshi ku tur hendenan ku Trump ta dal ku tarifa tarifa. Despues Trump lo tin ku bati su tarifanan te na suela pa hendenan bek. Anto e koe ta mene hinter e orden ku ke wòrdu traha, pero e kos ku Trump a hasi kinanan a pone si ku ora e bombardea Iran ku algun hende na Merka bisa e koe ki bai leu. Nos no por permitié, si no ni papia nos por papia mas di un orden nobo ta di poder. Ok. Nos tin dies minuut mas. Tin algo agradabel ku nos por sera e programa kuné? Pa bai riba, sorry, Andre bo kere bisa. Tin vitamina proceso no? Sí, ok. Pero mi ke sa Terence kere bisa algo ainda, si Terence. Tokante e lokual bo puntra na Kòrsou, pasobra awor aki ta eskon ku inderdat den ku dianan ku a kuminsá promé dianan despues di e sekuestro di Nicolas Maduro ki presidente, kiko nan a bisa, ey Kòrsou ta den mira, pero kiko Trump a bisa den siman, na Texas ta bai a krea òf a habri e e e rafinaderia di mas grandi ku tin mas nobo, dus esei ta bai anto ey souiso Texas tabata por a a rafiná e petroli tabata e un banda di Kòrsou tabata Texas un dje pais un dje partinan ku por rafiná e petroli Claro, di Venezuela. Ta p'esei e kos aki ta stratégikamente ta eskon tin di aber ku no tin di aber ku demokrasia, ta eskon tin di aber ku e e grip riba e kos ei pasobra ekonomia merikano ta bayendo hopi mal te awor ki el a el a pick up ku Trump nan a kere pasobra ei den su periodo promé el a hasi bon pa ku ekonomia pero e desishonnan ke ta tumando awor aki ta eskon a krea asina tantu problema manera bo a kaba di splika awor pa ku China pa ku otronan pero tambe awor aki ta eskon e deficit ku ta subiendo. dia pa dia mas tantu, anto pa e kos aki ku nan ta bisa ku ta tumando na lugá na Iran, den Venezuela, den Caribe tabata segun mi un par di shen miyon pa dia tabata kosta, na Iran ta wòrdu bisa den Medio Oriente awor ki e e henter e proyekto ku Trump ta hasi ta kosta mil miyon, un biyon pa dia. Dus bo ta mira, si nos ta bisa ku tin asina tantu pobresa, nos ke drecha mundu ku tur kos, anto bo tin un biyon di dòler pa dia pa e kos aki. Dus e ora bo ta puntra, unda bo mente ta? Awor ki bo tin yen di lidernan religioso bai resa p'e siman pasá, pero mi ta puntra bosnan ta eskon ku ken ta konseh'é pa ku e kosnan aki. Si nos anto si un pais ta wak su interesnan politikamente, strategicamente, tur e kos mi ta komprondé. Pero si nos ke kambia e mundu, e mundu bunita ku ta papia di dje, ku e mes ta papia di dje, kon bin bo ta invertí asina tantu sèn den armamentu, den pa dia, awor aki pa dia un biyon di dòler pa e proyecto cu ta tumando lugar na Medio Oriente ey. Dus dus con e ta costa bo, enton locual cu Iran ta bay haci, e ta bay rek e uit mas tanto posibel, pero e otro banda, pa termina, nan tambe tin un keme cu mi ta kere e presion cu ta bay pone cu a lo largo nan ta busca e miho deal, pasobra e ta bay e efecto ta bay ta pa mundo completo, anto nos tur ta bay sintié. Na pompnan caba, si bo mira cu tin caminda casi dos 30, Dus uh, den tur kos ta bai subi, dus esei ta bai pone ku e efekto ku mi ta kere ku ta yega un momento ku sea Trump ku tin ku baha kabes of tin nan ta bai eh, anto of med, e, e paisnan ku ta host e basenan militar na, di Merka e na e banda ta bai saka nan. Dis un laatste remarka di mi parti. Bo sa ki ta vervelen di henter e kos aki nan ku Iran no ta bai stop un rato? Si nan a bisa nan selekshon no ta bin Merka, Campeonato Mundial di Futbol ta un evento a mi sa cuanto millonario. Sí. E cos ei, mientras tanto tin amenaza ei nanan, Merca lo perde, Mexico lo perde, Canada lo perde, paso e menasa ta keda einan. Anto, tin ta bisa, Trump mester ta un poco mas sabí, si e keda bombardeá lo ta tin ku buska bon di hasi den augustus. Despues di futbol. Sí. Pero, Paso. Chief, Mas ora ta tin. Chief, pero mi ta kere e desishon tambe pe hòmbernan no bai, ta di loke a pasa ken di muhénan di Iran no. Na Australia, Shete, sí. shete di nan bai kas mas. Aha. Dje tim di futbol shete di nan di djoli nan ta bai mas. Pa ku tur konsekuensia ku e por tin pa nan famianan ku kosnan ku a keda atras na Iran, nan ta bai. Pero Dus mi esei ta tambe, kere pasobra e Iran, Iran lo a bisa awor Pero aki no, e hòmbernan si keda kas numa. So mi sa ku e pleta ei para tambe trobe. Pero ko en dan mi sa ki um ora ora ti ora bo tende papia Trump papia ti un par di na Amerika ta bisa e hendenan ku ta sostené nan tin te hendenan ku tin nan kabes pareu pasobra un dia nan ta vota kontra ke men henter e partido ta bini e kos nan ta parti hendenan un bia pa Trump gana nan pon un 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 voto anto nan ta bisa nan tin kuminsá realisá ku e lokuranan mester por para nan un kaminda. Anto mi ta kere, si bo tende merikanonan papia, si e mi sa kon nan yam'é, esun di november, e midterm-nan, por yega na e midterm-nan ku nan ta bat Trump paso tin hende ta bisa e riesgo ku nan ta pone nan pa nan biba, anto si bo sa bai Merka anto bo konosé Walmart kiko nan kon ta tienda ta traha nan, awor aki e lugar ni binti kuater ora nan traha, antes ta diesunor di anochi, masha hopi hende a pèrdè trabou. Nos a bai las ku nos a bai no, spanta nos a spanta. Di kon atras Merka bai? Di su rato ku Trump te. Ke men loke ta hasi ta luke ta mustra pero hendenan mas hende kanti kaminda pasobra lo bon por kere na Merka kuantu hende ta kana pidi pidi sèn riba kema kos ei riba kaya anto tin lugar ora bo yega bo tin ku mene pita prome pasobra ora fiera bo yega tin hende bou nan ta sinta kome ku no tin kaminda i bai un kaminda. Primer mericano ta hopi hopi rabia paso e pobernan a bira hopi mas pober. Pero bo sa cu e situacion ey ta na Hulanda tambe no? Ah, Awe sí, so sí, sí. den un caya bo sa lomber ma cana un rato ma topa cu cinco hende cu ta pidi cen. Anto mi ta puntra mi mes bedelen un ta verboden na Hulanda mas? Sí, sí, ta verboden. Mi a bisa bo sin e ora nos a bin september no No, a mi sa, m'a bin un, un, un par di aña promé ku mi hermano mi kuminsá ta bai um, hospital um, net den áreanan di, di Zuidplein i den Zuidennan. Si ku ora mi yega na bus, no chora mi no ta kanda duru paso kuantu hende den pidi bo pa sèn. Sí. Di Hulanda, Hulanda ta a bai hopi atras. Anto, ora nan papia di bon maneho, no? E bon maneho solo pa krea semper esnan mas riku. Para bo, mi ta dje esclavista mi mi tabata dia mucha, paso eigenlijk loke nan ta hasiña nos, e ta kere George Smith ta guarda di Che Guevara ta patria o muerte, eso nos ta hasiña. Pero e kos ei, mi ta bisa, e manera ke nan ta bai atras, bo mester buska un otro manera ku tantu esnan asina ta wòrdu reservá pa hende tene na banko pa yama su mes riku, anto e no ta wòrdu partí pa hende por biba. Mi sa ku mi por hasi koi polítikamente, pero mi no por komprondé esei si no. Hopi tristo, yo. Ba menshoná Hopi un tristo. cosa hoy tocante um, esnan ku na Merca por ta ku un hende mas ta vota pa nan gana, pero si bo mira pa precisamente lo cual ku bosan ta bisa ahora ki si bo mira mundialmente hasta na Kòrsou ta descon malcontento ta pone hende kita di esun banda pa otro banda. Antes hende ta loyal un partido pasobra e economia tabata sirbi nan tambe, e middenklasse tabata mas grandi. Pero si bo mira hasta na Kòrsou for di añanan nobenta bin ariba ku ekonomia e middenklasse a kai afó ta pober ku riku bo ta mira bo ta e struggle pero tambe na Merka na Europa anto esei ta pone ku hendenan ku ta mal kontentu si na bo haña un partido ku bo ta sinti ta representá bo bo ta bai vota pa esei anto esei ta e e henter e kuestion ku mi no sa si e e sistema por ta di fix Pero si bo wak e parti mas grandi ta e malcontento di hende. Pasobra si e sistema di ta di fix, pero tur hende ta um, contento caminda nan ta, no ta maak uit. Pero bo mester di un balance, manera mi ta bisa hopi be, tanto di e, no mi ta bisa e extremista di Che Guevara ke eseinan, pero un balance economico, pero tambe social. Bo, e, e, si bo logra haña algo den e 30, 40, 60, 60, 40, algo den e área ei, ku bo ta, bo ekonomia ta produsí, ku bo tin e kapitalismo ta draai bon, pero bo, ta, bo sistema social tambe, pa esnan ku no por kana of no ta den e sistema, di, no ta, ku, ku tin kas pa biba, ku tin kumida, ku tin e parti social den kualke pais, bo ta bai mira, si nos bisa atrobe ku den 60 aña, kiko China a hasi? El a saka tantu biyon, tantu miyon di hende for di pobresa ekstremo. Tin pobresa sí, pero e problema ekstremo. Pero tambe Mexico, den e presidente ku a kabi sali aña pasá, mas ku 8 miyon di hende ku a saka for di pobresa ekstremo. Dus ora bo traha riba e sistema ku no ta solamente ku bo tin Che Guevara ku patria of muerte, kiko, pero bo tin ku ba, anto ta p'esei mi ta bisa hopi be ku Um, nos por bisa ku um, e, e sistema na Cuba of socialismo no a funciona, pero e sistema capitalismo no a permiti pa e demostra si e ta prueba di ta funciona si of no, paso capitalismo lo tin miedo e ora ei, si e ta successful, capitalismo lo kue awa. Andersom ta. Dice Mark riba bo, dikon Chavez nunca logra Paso dia Chavez cuminsa mi tambe un fanatico di Chavez. E nunca logra ta door di e na mi na mi usa palabra pa mi mas fácil di e man e presión ku nan ta pone a base di tarifa ku e e na mi sa e resolushonnan ku nan ta tuma kontra dje anteori mas e sanshonnan Mi por move. Anteori bo bo ta pone mi den un kaminda ku e pueblo ta kuminsá bai kontra mi, anto pa mi tene nan boi mi, e ora mi ta kuminsá Opreshon. ku repre represhon ku tur eseinan. Anto ta esei ta e problema. Mira Anteori Cuba awor aki. Sí, pero ta p'esei Cuba, Cuba ta un pais i nan laga Fidel Castro, Fidel Castro un gaina ku a studia na Merka ku bon, pero si bo pone sanshon no, bon bo bai un kaminda. Anto no bisa ku ta nan ta robes, Paso, mi no ku mi ta defende tur loke nasi despues ku hende normal, pasobra mi no ta kier biba einan pa nan mata mi asina. Pero bo pone repre- bo pone tur e sanshon riba nan, e pais no por drai. Ken ku ken ku si? Anto e ta e ta pasa di parti di Europa, di Merka ku tur, anto mi ta bisa pasobra nan tur ta sali fe Europa, nan ta kolonialista, nan a keda ke koi den nan sanger. Mira Iran, 47 aña. Cuba awor aki, nan ta asina preshon ku tin, no tin kuriente. Pero ya, Marelo ta bisa tempo pasa, dus mi ta respetá. Laga nos djis wak Sorry. e lokual ku Andre a pone un ratu patras i nan mi wak mi bali el ye bo por splika un ratu donde ta Azel aki Eto chi así Ok, Andre Andre ku su kosnan matematiko. ok, nos tin aki nan eh, eh, Cuanto, cuanto conexion tin entre, entre algun punto? Ese e, e, e tema. Y tin dos puntos, cuanto conexion tin entre dos puntos? Kuantu konekshon tin entre dos punto? Sí. Bon, ami, ami lo bisa dos. No. Ok, weet como definir konekshon. Ok, nos por discutir ese. E ta duidelijk, e beeld ta duidelijk? Sí, sí. Ah, bon, ok. Sí. Ok. Ok, we bisa dos, pero ok. Si nos considera, si e conexión tin dos, e conexión tin dos dirección, si como se di, di A pa B, B pa A, pero bon que sea uno toch, Ora entre, entre dos puntos tin un conexión. Cuánto conexión tin entre tres puntos? Seis. No, no, ahorita. Of Tres. cuatro. Uno, Tres. dos, Tres, Uno. sorry. dos, tres. Sí. Tres, correcto. Ahora viene Sí, más son difícil. súper caros. Ahora viene Ujú. más difícil. ¿Cuánto conexión tiene entre cuatro puntos? Uno, Cuatro. dos, tres, cuatro. Ah, no, No, cinco, no, seis, seis. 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 Ah. Aquí sí está seis. Ey, ese, ese, ¿cuál se mira otro cabrón, no? Sí, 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 aquí está Ok, seis. ok, nosotros sabemos smart, ¿no? Entonces aquí está en mandi, Tavo. ¿Cuánto conexión tiene? Cinco puntos. 20. Ay, ay, Vamos. ay. No, Ja, toch? Eh, no tin un konekshon, e ta tur abrí, pero si ta invisibel por ta. No, so bo bai- Bo por cruza tambe, bai di un pa otro. Mescos na e kuater bo por a cruza tambe. André, wak, ami mi ta purba di pensa asina aki, ku kada un di e puntonan tin kuater posibel konekshon. Tremendo, bon bezig, bon bezig matematicamente. Sigue nomás, sigue nomás. Anto, si mi tin sinku punto ora i kada sinku tin sinku bia kuater. Esei mi a bisa 20. Sí, Of niet? sí, pero 25. bo tin ku dividí dor di dos. Dies, digo, uno, dos, tres, cuatro, cinco, Con el Seis. 10, 10, 10, siete, ocho, nueve. Entonces, mira, son de 10, sí, no? Nueve más, ama llegar a nueve. Ah, maar dat dubbel 10 gedeeld Ah, 2. guarda, sí. Ah, van 20. Lo que yo siempre está bom, pero digo dividido em 2, para 10. Para me explicar, vamos resumir 4, 4 mira, é fácil. Lo que eu sempre disse, 4, 4 via 3, eu sempre disse, 4 via 3, 10, 2, pero eu estou contando cada conexão 2 via. Cada conexão está marcada com 2 pontos. Eu estou contando 2 via. Eu tenho que dividir, vira 4, 4 via 3, 10, 2, Cuatro, cinco, Nos a conta 6 conexão. seis, siete, ocho. A mí está llegando a nueve, a mí también es un de 10 que tú vas. Um, na Titi, na Titi di 25, no, hasta 10 estaba, ¿entiendes? 10, na 5 do 10. Agora, hoje tem 10 pontos. Bom, pinte mais. Em nada de força de matemática. Eu nunca sei o que eu nasci hoje. Eu tenho racionar. Eu pinte mais. Dubbel. Eu pinte, eu casa bom, eu vou na. Esa aquí puede estar ejercicio para exceso. Ah, Eu que me 10 pontos, vou ter 10 via 9 dividido em 2, está 45. 45. Sí. Yes. Ok, com parte aqui também, nós te chama boa noite, boa tarde, bom dia. De outro simango, Deus que chief, hopi, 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 great. Bom, mesa, você sempre pode welcome. Você também, naturalmente, Santi, Teres, André. Pero ora chief te, bom, mesa, tá hoog bezoek. Sí, allá me Deus dice- bendicionamos. Dank je voor de kost. Dios, bendición vos tan cada uno, nana. Ok, ayo, Feliz fin de semana. Ayo. igual. Mr. Chief, algo Pa análisis y opinión.